ពេលដែលប្អូនស្រីបាទគឺការស្លាប់ពីលើគេនោះតើជនបរទេសម្នាក់នោះនៅនឹងកន្លែងកើតហេតុហ្នឹងឬក៏នៅប្រទេសកម្ពុជាដែរឬទេអ្នកមីងគាត់នៅប្រទេសកម្ពុជានឹងឯងបានជាលោកប៉ូលីសហ្នឹងនាំគាត់ទៅប៉ោះខាត់ទៅខណ្ឌនឹងបានខ្ញុំចង់និយាយអញ្ចឹងព្រោះគាត់នៅហ្នឹង ពេលដែលកូនខ្ញុំទៅដល់កន្លែងប៉ោះហ្នឹងគឺឃើញគាត់នៅនឹងដែរអញ្ចឹងបានថាអត់មានអ្នកណាផ្សេងទេព្រោះរយៈពេលម៉ោង ពាក់ព័ន្ធជាមួយកូនខ្ញុំហើយបានតែគាត់ហៅមកបានគាត់មិនចេះដល់ទៅហៅគេមកទៅពីទៅពីទេអញ្ចឹងសូមឲ្យលោកជួយរកយុត្តិធម៌ឲ្យកូនខ្ញុំផងបើសិនតែកុំមានបរិបទម្នាក់ហ្នឹងក៏កូនខ្ញុំអត់ស្លាប់ដែរគាត់ខ្លួនមកដល់នៅខណ្ឌទន្លេបាសាក់ហ្នឹងឯងនៅក្នុងប៉ោះខណ្ឌទន្លេបាសាក់ហ្នឹងឯងគាត់អត់ដឹងនាំពីកន្លែងណាមកពីខុនដូពីកន្លែង គេខ្ញុំនិយាយថាយើងសួរគាត់តែគាត់បានប្រាប់ទេយើងសួរគាត់តែគាត់បានប្រាប់ថានាំមកពីកន្លែងណាទេបាទអឺជឹងអ្វីដែលការស្លាប់របស់បងអូនស្រីតើមានរបស់របរអីនៅក្នុងខ្លួនដែលបីជាពោះតាងណាមួយថាបងអូនស្រីហ្នឹងពិតជាការលោតសម្លាប់ខ្លួនឬក៏ដោយចេតនាណាមួយព្រោះថាបាទគឺការស្លាប់ គឺមានការផ្ដាំផ្ញើឬក៏លេងវេសប៊ុកតាមប្រព័ន្ធអេឡិចត្រូនិកផ្សេងៗអញ្ចឹងលើខ្លួនរបស់បងអូនស្រីបន្ទាប់ពីការស្លាប់នោះតើមានបានអ្វីដូចជាទូរស័ព្ទតខ្លួនឬអីបានមកវិញទៅលើបានវិញពីជនដែលបងអូនស្រីដែលស្លាប់ហ្នឹងឯងណាមីងណាត់ជួបគ្នាជាមួយបុរសម្នាក់ហ្នឹងបាទណា អញ្ចឹងមិនថាបរិបទម្នាក់ហ្នឹងគាត់ពាក់ព័ន្ធជាមួយកូនខ្ញុំណាបាទចឹងថាសារសម្លេងរបស់បរិបទហ្នឹងអញ្ចឹងបានឲ្យខ្ញុំយល់ថាបើមានសារសម្លេងអញ្ចឹងពិតជាមានរូបថតណាពិតជាមានរូបបង្ហោះរូបថតដោយថាថតជាមួយគ្នាពេលញ៉ាំអីពេលដើរលេងអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំយកមកឆែកមើលវាអត់មានវាអត់មានវាបាត់ទៅណា ខ្ញុំ ជឿ ជាក់ ថា អ្នក ដែល លេង ញ៉ាំ អី ជុំ គ្នា គឺ យ៉ាង ហោច ណាស់ ក៏ ថត បាន មក ប៉ោះ 2 ប៉ោះ ដែរ មូល ហេតុ អី បាន លោក ទូរស័ព្ទ ឯង នឹង លុប កូន ខ្ញុំ ចោល ពេល កូន ខ្ញុំ ដើរ លេង ហើយ កូន ខ្ញុំ ក៏ មិន មែន តាក់ តង បរោះ នឹង មួយ ថ្ងៃ នឹង ដែរ គឺ អាច រយៈ ពេល 4-10 ថ្ងៃ ហ៎ 4-10 ថ្ងៃ ឬ ក៏ កន្លះ ខែ ទៅ 1 ខែ យ៉ាង តិច បំផុត ណា បាន ជា មាន ភាព ស៊ី ជម្រៅ ណា អញ្ចឹង មក ខ្ញុំ ថា con khiêm slap đôi sao bỏ ra nâng bố chim miên xa dùm lấy nơi nông nâng nhằm chưa chạy anh chân xôm ở lúc chui rồi cho tự thò ai con khiêm phong nè nè khiêm ai cho tự thò nè quạt con khiêm slap môi tầng mù quạt mình chanh mốc màu bọ sài quạt mình chanh mốc màu tự tôi khó trời ấy xong anh chân nè cha xôm lúc nè chú bạp chui rồi cho tự thò ai con khiêm phong khiêm miên tâm riêng đại đọc xôm biểu nữ ở đó ở lúc ជួយរកយុត្តិធម៌ឲ្យកូនខ្ញុំផងកូនខ្ញុំស្លាប់ដោយអយុត្តិធម៌ជាទីបំផុតគ្មានសារព័ត៌មានគ្មានបោណាចោះទៅផ្សាយគ្មានបោណាទៅស្រ័យបំភ្លឺសូម្បីតែមួយម៉ាត់អយុត្តិធម៌ណាសុំថ្ងៃគេប្រើគេប្រើអីគេនៅអាទូរស័ព្ទអាហ្វេសប៊ុកអីគេហ្នឹងសារព័ត៌មានមកកណោពេញប្រទេសហេតុអីក៏អ្នកឯងមិនចូលទៅស្រ័យបំភ្លឺពាក្យពិតអ្នកឯងទៅចូល លួចទៅយកស្រ័យបំស្រ័យស្រ័យបំភ្លឺថាកូនខ្ញុំជួនជាតិចិនកូនខ្ញុំឈ្មោះកញ្ញាសួរកញ្ញាជាខ្មែរហេតុអីទៅផ្សាយថាកូនខ្ញុំជាជួនជាតិចិនអ្ហានេះឯងបានពាក្យនេះមកពីណាបើគ្មានអ្នកឯងដឹងរឿងប៉ັດកូនអ្នកឯងជាតែស្រ័យបំភ្លឺអញ្ចឹងអ្ហានេះអាតាញ៉ាន់ម៉ាន់កូនខ្ញុំជាខ្មែរកូនខ្ញុំជាខ្មែរកូនខ្ញុំជាគ្រូបង្រៀនអ្ហាកូនខ្ញុំជាគ្រូបង្រៀន បាត់កាតកូនខ្ញុំទៅណាកូនខ្ញុំជាគ្រូបង្រៀនណាណែឯងណាសាយកូនខ្ញុំថាខ្ញុំកូនខ្ញុំជាចិនជាវៀតណាមលោកអញ្ជើញរកយុត្តិធម៌ឲ្យខ្ញុំអ្នកនឹងស្រ័យបំភ្លឺនេះកូនខ្ញុំមានអតញ្ញាណបានកូនខ្ញុំមានសញ្ជាតិ
chị khăm ai chứ bạn nè, cái nhóm có chị khăm ai, con nhóm có chị khăm ai. Hẹn ấy có sai thác con khi nhóm chị dồn chị chân chăng. Mà nãy anh cho sài bóng phư mình chứ bạn. Còn anh chị ta sài bóng phư chăng thơ ai. Lúc anh mình rồi cho phải thò ai khi nhóm. Lúc anh mình rồi cho phải thò ai khi nhóm tên. Lúc anh ta chạy khát con trong chị chôn chị kê chăng. Con trong chị nét trâu. Xem rùa rõm tích nhạc mình. À lời ba tật chất mà đái tầng khi nhóm đồng kê. Ba cứ mình ai cho tôi cho bán đi. Ba bắt bóng con sài hai. Nâng bắt bóng nơi phía bà mẹ bà rồi bỏ hỏa con xây nhà mình thiệt. Chẳng bây mắt bàn khơi nháy bư nè mơ bà cho tôi xin chân. Chẳng bà dương chú chạy lên nhà muối bà nằm bay ở bóng ôn này có bàn nơi quả miên. Cả ngày muốn cả lột bị lửa kia lẹ nâng. Cứ có bàn bà chế này chìa mà đài bà quạt bà cứ mà mẹn chôn chết nam chôn chết chân nam đi. Bà cứ chìa chôn chết khám ai. Mà đang ta ba mấy ban chia từ học sai kia cho chuyện chân cho chuyện Việt Nam hay phòng miên có qua ở ban từ lúc từ lấy đây ba lớp nhạc nghe ba hà sa phòng miên mà đo thì chăng lại nhé ai đấy ở dưới ban chung đẹp mặt đài ba ở bon giấy ai bật mà từ đấy đi còn từ cam lấy đi ở đấy bon giấy dương chân đông cua này khai cái không ba dương chân đông cua ba là đi trong ngang nghe dương ai to micro về mà dương đặt cái gì ngài mất luôn tin để cho micro mới chứ mất bà chia sẻ và phần mất nhưng hai con ôn con sầm rõ con xa đây này không mấy nhưng khá bà ôn nhóm về số ở dụ bà có đại dụ xàm phê ấy ở ngay bóng sấy một bôi đá nhóm nhẹ ở thư ca thông đá nơi cầm hồn có đại khỏi chiếc mật phẹ chất nhật vào cả nhà đài chẳng á cũng nhóm phì nhẹ chà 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 bà chẳng còn chia nè thơ ca rùa mà chi bà càng nghĩ hay còn chia mật thẻ bà tờ lư bôn xoay kinh nhà đấy bà chẳng dương xạ xu còn tình ta bôn ca tầm nè tầm nô cho mùi cả nhà dạ phê bảo bán chân nam ấy bông nhóm score còn nơi bởi hiếm mùi kia và hai chị tông thì bảo mùi chân nằm và nay dương chất nhật mùi kia tông phi chân nằm trong khỏi năng ngày cho lúc bây giờ ca sắp hết được mình bóng sấy ai mong coi đi ba này hay đem mấy là kiện tích bạc kiện tích bạc ở thứ ca sắp hết mùi bạc quan tình bạc chẳng hiểu bạc như thế vậy mất bạc số mà chia sai không bạc bạc như thế vậy hôm mấy những ban là thứ kinh sắp hết cho mùi mà đai bạc ca bạc quan ở chân ca tụ bạc rom vì mà đai bạc quan có cứ đi đai ở chân bóng sấy bóng sấy bóng sấy thế đó bạc bóng sấy bạc cứ bóng ai bị chạm ba này tha trời đất nơi cặp kỳ giá bọc ở nhà môn phê mình toàn slap năng ta chờ đợi cốt ca thương ca tầm nẹ tầm nô chứ mùi mất phê chứ mùi nẹ đại riêng chứ mùi khí ta cốt bà chờ đợi mệt đáy bông xây ai bạc chạy thích ba này chúng tôi nhóm score cốt ở dạng phê chất sinh năm trong năm trong khối nhóm kết tha cả nhà cốt chia mà nụ mà nẹ đại cốt sẵn lãnh khuôn ai nhé chà cốt sẵn lãnh khuôn ai hay cốt mình này tha cốt miên cô đáy nóng chỉ vượt chút ba luôn thà quạt trong bàn ấy hay dừng xe quạt sẩn lạnh hồn anh quạt chơi chơi tay luôn ấy chẳng nhung mình cất thà quạt sẩn lạnh luôn anh thế không nhung ở vô sọ cả lại nâng ấy tam phong miếng cái chốt sai thà quạt lột tầm nẹt luôn chẳng á na chà chừng đặt tay để cái nó ngồi cũng phải có cả phong miếng ba quạt cho ha quạt ban ở trên nam đôi của ban ở đông ở vi ở bo này đây chân nó quạt hai quạt su phải đến tới phải đến hai quạt như nam như lên cao quạt chưa phải đứng bàn nâng bên hả bộ tam nhóm score quạt chất sệt mà nhẹ khối ní nhóm ắt chưa thà quạt chia nhẹ lên thứ năm tỷ chẳng có buổi tam mà ca rạ bọc quạt mình men chỉ nhẹ lên thứ năm tỷ còn thà quạt chia mình thò mặt đá nhóm cất tham mình men đã quạt để sầm rạp đã mình xây tu tới nông chẳng lo ai dụ phân nắng á quạt nơi vây sờ bài quạt nơi trong score mình để tha sợ bài con trong phụ đôi chuyện xây xây chẳng ấy ta nhung tha cả nhà con chim nụ nẹt đã sờ lạnh khuôn ai hay con coi chả con mình ai tự nhiên cương nhiên hay con mình ai tự sờ lạp khuôn tề chẳng á ấy bảo sao tự nhiên nam ấy mình ai bị hiến bán ấy sao chả bà à chẳng dương chơi tha à chẳng mình ngồi phong miền ấy bảy mật bà tìm muối thay con chuẩn chuyện chân nhạc lát thay con chuẩn chuyện Việt Nam ai nẹt lát thay con nhiên nam à chẳng phong miền phân ít cứ gọi là chênh mất cứ một lời qua đây à chẳng dương mạch ngon chó này à lời mà đai một cái bọc con nâng nâng ấy à chẳng bà côn quất cứ chìa khmai gọi là phong miền chôn chiên Việt Nam chôn chiên chân nâng kho ba đây bà có bòi
đi sẽ nó mở lương giang mấy bà chân cũng mới nơi cao sọc sai tiết giang mấy bà cả tam gặp dưới mà mưa chạy sai bà chân cũng mới chạy tập sai bà đòi mình ban bộ phòng biến cho bà luôn chân bốn bốn giây xong bà chạy tiết mở ta môn bê cả nhà slap nắng ta bốn giây ban đầm đăng nó bê ná màu này ngày nai đã bong bong sợi. Nhôm xong tô nè, đặc biệt này mới được Facebook nhôm xong bẹ má vui nhôm ở sợi thủ luôn nhôm đắt sợi. Nhôm trang vậy tham môn pe đại can hai nắng ở nhôm đang bong bản đấy dương nơi tem một kia hai cả nhá mà dạ pe khỏi nắng quạt tay để tơ lên phụ nhôm chỉ thoa mặt na để dương mật phe chặt sợi đọc an kia chẳng á na hai miên rừng ấy quạt tay để prap dương phe xa cho mùi dương đây. Chà đò môn cát hai ngày tìm một buồn nó cứ quật tới lên bụi nhôm nơi mà đông kia lại bụi nhôm sẽ nặn nơi nó hay quật có phép pi chà quật có phép pi là cái nặng bao mà nẹp phò này quật là chia song xa quật phép tháp quật phép bụi nhôm to chia song xa chẳng á bọn thà song xa chôn chìt ấy hay nặn nơi mà đông nát có bụi nhôm ở toàn ban su quật đai hay quật khoản là phép nhôm đăng tầm rồi khá thế môn về cát hai nên thà quật quạt chôn chiết cả đà cắt xa ấy nhôm ở chạm đá hay bên này tháp phục quạt sẩn lạnh kia hay quạt bên cầm rồng nâng điệp ca mùi kia nâng ngay nhà cột chăng á chà hay mình đặt xa là quạt bên này quạt ha quạt tới thực ca ấy chăng vía vía à vậy đây cả nhà phải nhôm môn bên sẩn nó bị khó bị ở vậy đây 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 là phần ly hay chỉ po nơi tại lê bà xã đang quạt giấy nhưng bị khó kia chăng chăng muốn cắt hai quạt chả con tay luôn xa con một lên phụ nhôm giấy thò mặt đa ăn miên lại cả nãy play nhẹ nhiên tháng năm ấy thì cứ mà lúc đa miên xoa đây răng phân khổng khoản chẳng hết này cho là cái cháu chân hai cái lươn chân hai ta về cái nhà đèn con của nơi đó con tay tôi chất ta lên dụng đài hòn bộ mà nhạc khối ní con anh ấy dân giấy cặp bất đó rồi sao nhôm con xa tận lên nhôm hay con một phải xin đặt vào nhôm chẳng quạt feature và quạt từ bá cứ quạt chúng ta quạt từ miền mật thẹp pin nè bây nè chẳng từ vận tải miền ngày khác quạt từ mật nè mình từ đa lên hoàng ngày vận tải mà tất ít hai chi mà đòn pin đòn ai đài chả ai bay đòn ai đài vừa pin pro quạt mình nặng đâu mười nhôm là hô để vận tải quạt có chi nè để cho chất từ chả bôi nhôm giấy thác không ai dụng chúng tung vận nắng cứ quạt ai trong phụ rồi chi chỉ vật anh chẳng á na bà chà mình copy nhà xa po miến đấy nhà xa po miến cứ do po miến bà xong được miến pe còn mình ta pe bán sờ bài bên cứ ọt tục đáy cứ lẻ nhau hay bà cứ chạy là cho chất sờ bài đây mình niệm nhé mình ta can mà bà chạm được miến tục chạm được khoa khoai bà chứ bây dương chơi do pe lì bà sập xa do pe lì thôi cá có dương liệt do pe lì đầm bay đầm hai bà rom này cả thôi cá stress bà bao dương đây chân dương cứ nhai tha anh chia sầm đầy bớt ấy mình men bà quay đại dương thưa ca sầm đầy anh đi chân bảy mặt ban cứ nhai ấy miền tây nơi ở tạt nhiên ban nơi ở cát bà đất chỉ kêu bà phải hiền bong nai để coi ban sạp ấy chân anh đi chia nhẹ để nơi phải hi bà liên số thì mũi cuột chụp bút ca phải hi hiền số nó cứ bà tam mà quay được nhóm đấng đôi chia cứ nắng cái hai tham mình đối gặp thử và hiếu gặp thử đây tam phật tư ở phụ nhôm cái hai tham crom chuẩn nôm rồi có pizza hôm nay giống vậy tham ra về hiếu chẳng á nè chẳng khỏi cha chỉ cần lại để chui ao dương ban ngọc chất in chẳng á nè chả chẳng giống hai tham ra về hiếu hai giống biến mua xanh xanh khi nào ta mà dạ khỏi nắng máu quạt tư cái lại với hiệp xe nhé bọn chẳng phụ nhôm hỏa chụp khi nơi tẹt thòm ở đây mà tự đương tư với hiệp quạt tư cái lại xe và dạ mà chẳng nằm khối chiên đi màu bà chẳng là dương lùm lực rương này bà lại quên bà chẳng là xua nẹ mặt đáy bà quạt bà ô này rụng hiệp chẳng nẹ mình nông nẹ mình chiên nẹ mặt đáy bà ôp ôn xây bà cả nhá ta nẹ mình ai sơn po rồi cả ai bỏ xe bật than tiếc chụp bùa cá slap bỏ hộp ôn sấy đào slap snap nữa đôi chia nằm miền bắc chia để sao po miền tham miền nam chuông lừa cả lời tiếc nằm miền nhà ta hiểu nói bị bật cát mềm hơn nằm miền cha miền nam miền nam chốt lừa lời quạt nữa nghe anh chăng khiêm chăng vậy tha môn đẹp pe quạt lốt sầm lạp luôn nữa nghe
trâu miên rương ấy chỉ mùi nẻ nà mình nẻ nơi khăn nông. Hay khăn nông bà tốp nâng nhóm bất chưa chạy thả miên mà nơi mình nẻ nơi khăn nông. Hay lưu xâm lệnh sài lưu kê nè dây thả miên lưu xâm lệnh sài dàng khlang môn nâng con nhóm sạp á. Lưu xâm lệnh sài dông dàng khlang. Đã hay xa nàm lưu plơi gọt. Ất bàn ốc chánh màu nơi khăn nông tu giáp gọt. Chà miên xa nàm. Bà dân chỉ quát trong xâm lạp khuôn tầm lẹp bây lời ở kia bật mên. Né. Ở miền xa nam, đôi chìa xa nam ở chân nốt, đôi chìa kê vay đôi kìa khá nhạc mấy khá niên chẳng ấy. Né. Đôi ở miền xa nam chẳng ấy. Né. Mấy. Ở miền xa nam ở chôm tê. Né. Miền xa nam chôm, xa nam chân nốt, đôi chìa vay khá nhạc mấy mình chẳng tê. Hãy kê bạp tha miên lưu xâm lấy sạch trò hô dung dàng khlăng môn đừng quát lốt tâm lẹ bì lơ à kia nâng. Hãy hình chẳng ba dân chỉ con khá nhóm chá lô khá nê chỉ mùi nẹ nà mà nẹ nâng nông nô. Hình chẳng nẹ để thọt ban rụp nô. Né, bất chí nẹ nơi lơ à kia nô. Bất chí nơi lơ à kia nô. Né. Nông có tục tại mũi tớp kê thọt ban. Ở toàn lỗ đấy mình xin làm mình chua mẹ. Mình men chỉ cầm ra. Mình men chỉ cầm ra giữa bắt tập hiệp tê. Né. Chỉ cầm ra tu sắp để kê thọt ban. Chẳng ban khi ông tha ai ở lô. Né. Chỉ mình trầy để chỉ cả cục giữa thả ban. Ai ở đom lục mong cho nâng lục tâm tiêu bên rần rì nâng xâm đạch. Chuyên rõ dụt để thoi con khi nhóm phong. Bà con khi nhóm chẳng sạp quất tới cho cái lại năng thầy. Quất lột tầm lẹ mau mau. Một nâng con khi nhóm lột miền xa nam chôm nơi lỡ phá lời. Miền xa nam chôm khá nì. Phi phía kì mà nẹ tiết. Hay ai rõ dụt để thoi nẹ để thoát ban rô phép nì. Chứ bà chỉ kê nơi chết nụ hai. Chuyên rõ dụt để thoi khi nhóm phong. Chuyên rõ dụt để thoi khi nhóm phong. Quát bất chỉ miền hai. Quát nè thọt ban nữa. Quát nơi chết tí nụ. Quát khơi sẽ cầm một phép để con nhóm thơ. Bạn chỉ quát thọt ban. Quát nơi chụp tí nụ anh. Rồi quát nơi chụp mũi khí nè. Nhóm chưa chạy thẳng chăng. À lời ôn lúc chui rõ cho tôi thoại con nhóm phong. Con xây cái nhóm. Cái nhóm xin lãnh xin mà chỉ vật. Nhóm châm trâm mà thông bình này. Chui rõ cho tôi thoại con nhóm phong. Cái nhóm mình xâm chặt tê. Con nhóm xin lạp đời ai cho tôi thoại. Con nhóm chị nhạc rù. Con nhóm chất lo. Chấm buộc con sợ. Nhạc chết kháng nhạc sủa con ấy. Phục mặt đáy. Con nhóm ta lên trong bàn tập buồn thay. Con nhóm sạp. Con nhóm ta lên trong bàn tập buồn thay. Con nhóm ở bánh con nhóm sạp. Chuyện rõ cho tôi thôi. Con nhóm phong. Con nhóm mình sống chết tê. Ô lộn. Xong chơi khiêm phong tới. Bà nhà mình mùi bà xong rồi nhà mình tục ở rõm xong. Bà tục ở rõm. Hay nhà mình mình ở vấy xong nông bò. Thế nào được nông. Rồi thế nào biết con chui bà ca xong kết. Bà đã lớp ôn giấy đòi sạp. Đòi mình phiếp ạt cầm băng. Đòi khuyên bò mình từ lông từ lê. Xong rạp rụt quạt phong này. Anh chân bà khuyên nhóm bà. Thì nhà xa bò mình bà ruộm tiền. Bà hò bò mình bà bì kê ổng cô chơi. Bà cho một đất do tất cả bà chúng tôi khu rô xa bọn xây cả nhà đại bàn xa lập nâng rộng phép bà mà bọn phốt đòi bà miên mùa dùm nôn tôi bà cứ ca bà mình bàn bà phục bà miên chứ bà ca bà miên mạch máy xong rồi mẹ tôi chạy like chạy subscribe chạy đăng ký kênh.